Vakilamo ge srstu čingjape, akava, vake, nesti. Pa te vakiratome ge pravo eki pute sa zvuči sadel urok za 15-20 minuti na sinjeni pola sat. Brši mi ja bavla, reko so sine katastrofalno, but lošno, tragično, traumatično sinjamini. Angeder sinjamin požar gokjer, a kanasta gamini poplava, koje so sa jamini uništimo okjer, kapero više okjer, daki kotora perena kad kotavani. Дарајте со вадате ваке ратке право. Мислим, пореди ја са намбар ми, насвали, кој дуј удари ја синела. Ми тетка ки болница, ми на ке рава бути, кој си сум способно те ке рабути, али на не бути, на штите ракав. Па е капол джи амаренде, джи косао рома, джи без разлика ки нација. Те донери не нек помош кој кобор со шај, или ка замолинав, амаре еромен, Сојки влада са джико Груевски да. Баре ми ек социјално типно стани, ко во ракате на живинела, па кава и страшно. Мислим, пури ману ше ја ракавала ракате, те ше ојте совол. Баро благодарно джиту менде, селяме джи сари ненде, нека ди кена кава сој очачипе. Значи, само ки ек бари травма си јам. Ништо наштите вакера повери. Повеќе, верум кај си јам, потреси ме бут. Пури манушија на свалија, аке ти кена, на не мануш, кај те бешел, окер више копериба и тало, копериба. Вакера ми ги дали, але проценка, дали дикле стручна службе? Ој, але та ни ги проценка, коркори олава кер гета нека е, ака те на не живото, више ту менде сар джувляди кава ту мен коркори, пури манушија на свале, дури манушија ваке га жално со сијен со бешена, која сако, кеја саки ситуација, Окери више ту мен ге коперива, требела те за ангажирена са менсарине, баре ми ек тикно стани социјално те да опет ту мен ге. Лично лачу ди сали летане. Ко саби ситуација кана за растаге и поплави му пожар бешаја. Дали джана дека трему теле ми помош обештетување баш окер? Амен джана ја му правка требела тела, меѓутоа, акава на не е терорирал, па само, например, таванија нешто, акава и таро крови, Слободно шајте стимените дикено чачи би дике лапе. Телесар прво на не ни купатило, манушкајте джал, таро туалети са и ране лопани. На ниту условија, джителите куве ко туалети, ко купатило, ко сако делен што условија те живинеа ги араби мисли на вака на не мануш, ко си позагрозимо. И си на вака рава кај на не. Вике пензијаја живинаја? Еке пензијаја ме живинаја. Мена се умработи ми. Па нека потруди нен пехари амаре ромаде и си јамен довер валенде мангавате авало ел виси да о Байрами, о Груевски огра, окова, о премиери, слободно мангава ленцар да те кера во интервју, каза му ли нафтумен, нека ве нека стимините дикен ки сави ситуација живи на јамен. И бари благодарно джиленде на Динамо кека поможи не на мен кија кија ситуација. Бари и етикно стани социјално. Се акава му прав на живи нела пекате. Акава кај и те и више огреде крцки не прав, перена котора, перена керамитке, катастрофа си ја. Ма танело девојка на каперел нешто манше су прако широто учарал мамана, акава тава на кеја пуман ги после ништо натребела. Ака натребела ман ги помош.